Guangloumei kiu Jisu khou rui laatow e. Poubauhmei ta thuan o. Kakhwan di guay sw di. Poubauhmei ta thuan o. Meic guay neihla kan di. Guang o, Pu Ravguangc khou na Jisu paan rui. Lu khou latlu dai dinclou, danv dai talou. Swloumei kathuic khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei nai kan diu. Aniu tuang taanv duan hei khou thau khang sw di khou, kaganv tat kamei le kazauna program highlight tina swlou ni e. Moderator tei Pou Lungclian Maringmei ai sw bam the. Invocation prayer, aniu rui chakhwang champou swmei Rengkhung 1 pastor ruina invocation laalou puni. Kumta rui thei invocation luai tamei tang khou Thowpou, Reverend T.P. Mordecai, Director CLC, CBCNEI, aniu rui chakhwang swmei, kamei ruina thow mung tei taw rui ha taw han patlou puni. Thow kamei ruina taw han patlou tang ane tei, chamdalou khang Latdunlu, KKJC choir ruina chamdalou pu. Mei tang luai dat tene tei, aniu rui dedication prayer na nai, mei tei aniu tuang Thowpou ruina laalou puni. Taw hei program tat gay khang, aniu rui chakhwang champou swmei Rengkhung 1 pastor tei bammei tei khang laalou kham tu. Rigaymei chuang ka khe lum cham khou. Tingpuk kandih, duipui duidai, ramh katana dammei Ravguangc, aniu kaguayna ta kaganv kathuicna khou zaylou, gaenglou, gaklouna bammei Kaipouc, khatni kungmei kazei kailouna aniu kaguayna ta thuak kaloumei Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista, nang ta kanganv maeng adaina thuanc ku e. Asei ni aram mukti ngamdai ti hei nang ruina zianloumei paan rui nang tuang kungmei tuang zei luangc kailouna, zingna bammei tuang panty khou rui sei hei gaanhmei tuang panty khou zay kaanv paloumei khang ta akhatni tingkum ringu khumna nang ruina maka chuyna maka guangloumei tuang khang ta, Aram phuamling nunc kaguay rui nang ta thuanc kummei tuang, taw suam hei ninglou namei tuang taw hei ni kalaan pat khang twna taw tuang program hei sinthau punina bam the. Sinthau nimei tuang duan kaguay akhat akhat swna nang baanc taw khat tiibualou e. Mpouh Ravguangc kahu nungc nang rui duang bam kumna taw tuang puni kahak ni duang datna, nthuk ranmei swnai sei hei aniu tuang kamung pou, aniu tuang minister, khatei hei ni ding duanglouna mi tuang taw hei lan punimei tuang kaganv khou lwmloumei nunc kaguayna khang, nang tuang hymdaihmei tuang gun ga naimei tuang tang tei tan suak pangam kani khang Mpouh Ravguangc nang kazauhna pui tho, mei tuang nai. Guang tangna bam gaymei kaguayna, hei zumei kaguayna khou, ringlou bammei tuang taw suam khatni lan bammei tuang kaganv khou, Ringhpouc Ravguangc nang ruina kahu nungc Israelmei nunc kaguay ta zaylou ganglouna guang khang kumna aniu kaguayna ta kaganv kathuicna khou kage naimei guay tiilouna zaylouna ganglou bammei tuang, nang tuang hymdaihmei tuang lungning kamei guayna khou tina convict swlou nang ta thuanc kuna bam ngam khang, ntaw tuang khung ganv hei machunmei tuang khung ganv swlouna pui tho. Duan kaguay hei nang rui makalouna, how thau mak khou luai damei ngang khou lou tiu khang lu hei guay hei aniu kaguayna ta kaganv kathuicna khou tak mana lamluailou tan tana bammei Kaipouc Jisu Khrista zanc sana nang tuang e. Amen. Thuanc ku the, aniu tuang pastor karuh puni Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam naimei sw kan diu tho. Mathangc khou ta kei di khou, aniu rui chakhwang swmei Thauhmung Pou khang tiilou kan the. Reverend T.P. Mordecai, Director, CLC, CBCNEI, kamei ruina katuang taanv duan tei sinthaumei sw kan diu the. Gay the, Ravguangc hei gay e twna salou pui tei, meic guay ruina gay chang e twna salou pui. Tau ram mak si Poubauhmei sw puni de, kakhwan khwan chamei khang tei kumna salou pui tho, kumna Praise the Lord, Hallelujah, twbi ta Amen salou pui tho. Ravguangc hei gay e. Gay chang e. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, thank. Tei, Ram Mukti Baptist, Mukti Ramdai Baptist Church tuang Passover akhatni Golden Jubilee tiguang tangloumei khou hei, aniu guayna ningtowna bam khang, Poubauhmei zanc khou lingloumei tuang tau, tau suam hei aniu lan pat khang sw puni the, twmei tuang taanv duan hei tau aniu karey sw puni the. Kumna Jakob khou Poubauhmei ruina lialoumei tuang luan tei tei ai katina kha kumna palou ni e. Kumna Poubauhmei ruina, Ravguangc ruina Jakob khou kaluaina lialou ta the, kamei ruina Padan Aram twna kawmei bam tei lialou dana, kakhou hei Ravguangc ruina suaihiamlou the. Kumna Ravguangc ruina khou sa the, nang zanc hei Jakob the, tiki nang ta Jakob twna kaw ni ram the. Kumna mi tuang phaan tei Israel twna kaw dat puni the. Kumna Ravguangc ruina khou sa the, ai hei Ravguangc ngam puni ni pu e, kummei zaeng twna nang king nang ta hei rey pat tho. Akhatni nang khou ruina zat peyna lungc pat lana bam tho. Hei kumna guangc azuh kam ni nang khou ruina lungc guang the. Peyna nai de, ramdui tiiloumei tuang, ram tuang, ram tuang peyna nai de, kei guayna tei tei. Peyna the, kumna Genesis 35 tuang chakiu huayna ta paumei tei, ruh ta padeih thangc kaanv ta di ti thei, Ravguangc tuang lat kha kum salou the. Ravguangc rui kata kasuloumei bam khou tei, Jakob ruina ningtow tau linglouna, drakha dui le olive thau gunlouna tat gulou the tw e. Ravguangc tuang sringmei tuang lialou lana kakhou promise lou tuang ni. Mi tei ningtow khang gunlou lana tat gulou the tw sa e. Kumna kamei ruina mi bam zanc tei Bethel twna kaw the. Kum sa e. Mi tuang luan kata aniu Khristianmei nunc pang ni Ravguangc ta taloumei tuang taanv tei ningtow khang tau suam suam ma azuh kam suam kanmei tuang the. Kumna Joshua tuang ganv khou hei ni Israelmei tuang tribe ta tei tina renew sw dat tuang Sikkim khou Ravguangc rui zay guanglou kanmei tuang sringmei tuang taanv azuh kam nai e. Aniu Passover tei ni sa kan the, pui ta ne. Mi tuang guayna ta tei ningtowna bam khang, kaniw tuang commitment, kamei tuang covenant hei renew sw datmei tuang ganv khou tei kum sa e. Joshua 24 tuang 26 khou, Joshua rui mi latdanv guay tei Ravguangc tuang latrik latdyn buk khou hylou the. Ravguangc ta talou kamei tuang, kaniw latryan swmei tuang, Ravguangc lung lat piuna dungc guang dimei tuang guay tei hylou the sa e. Kumna ringhpouc tuang ravkai dang khou naimei mphauh bang, bangc khou taw suam daihmei suamlou the. Mei hei Bible khou taw suam suammei tuang kaneimei bam e. Kumna 27 zauc the, kumna kamei rui kaniw khou sa the, mi taw suam hei, hei rui aniu tuang sakhi the. Kaniw mi tuang taw suam tei sakhi the twna sa the. Kumna ringhpouc rui aniu khou samei lat kaguayna tei mi rui sw kan the. Heikumna nangniw ringhpouc khou tuan liamna tat mak khang nangniw ruc khou sakhi sw bam puni the. Ravguangc hu khou kaniw covenant lou la sakhi pey la sw kanmei tei, mi tuang taw suam rui na sakhi the de twna kumna salou tuang the. Kumna taw suammei kumna thukmei tuang sw e. Kummei tiki New Testament ganv khou guang ri thei Luke khou ni kumna hylou the, kumna Psalms ni kumna hylou the. Kumna mi tuang taw suam hei tabui cho ti thei, mi tuang taw hei Poubauhmei le, Poubauhmei Jisu Khrista hei taw thai da ti the ni. Aniu khou tu kumna guang ta the. Old Testament ni tuang ta tei, kum sa ni cho, kamang swlou lana New Testament khou kalingmei tuang ta tei, gun thuk kei kena guang tang rammei tuang ta tei Passover ni salou kan the, Jubilee tuang ni kumna guang puni. Kumna kai swmei nunc rui ganv pat, ganv mak khe twna ganv pat kanmei taw tei rui kakun khou ndunmei taw sw the twna Poubauhmei tuang lat khou kumna salou the. Mei Poubauhmei Jisu ta the. Zauc nei tuang taguay rangkat tuang pari tei mak ra kamei tuang luan guay sini kumna guang e. Kummei tuang taw dai ru khou atuang phuamling linglou puni the twna sa kanmei, nang hei Messiah re twna sa palou kanmei tuang latkaeng Poubauhmei Jisu mei tuang ru khou tei taw dai swna phuamling ling thau tuang the twmei tei kumna kaguayna hei Bible khou zauc di ta kumna lingna ngam e. Kum zaeng kaneimei tuang, Corinthian 3 tuang 3 ni zauc di thei, aniu tuang taanv rui paan rui hi kanmei, muk rui hamhna ring bammei Ravguangc Bumaengh rui, Ravguangc Bumaengh rui ntauh pa khou hamhna, mi lungthu khou hylou kanmei Khrista tuang tadin nangniw e twmei ndauh e. Gun thuk khe khe gun san the, taw thu ntauh pa karam the. Kum zauc ki thu nangniw lung khou hylou kanmei tuang, Khrista ta laalou kanmei tuang, mi tei, mi tei tadin swna, thukmei swna khou di the twna sa. Kumna Ravguangc rui na aniu guayna khou mi tuang kaba hei, mi tuang taw hei na aniu ta ningtow mak swna sw bam puni the. Kummei tiki nthukmei twmei thu, mi tuang taw hei lou mak ramna aniu tuang lungthu khou hylou lana, Poubauhmei Bumaengh rui lungclou lana, mi tuang taw dai tei aniu khou bamlou lana Khristian tuang panty lungmei twmei nthukmei the twmei hei duimei lasa twna kumna taw hei, Bible bam pauloumei le twna kumna salou tuang the. Kumna taw thu, aniu taw lan bammei tuang taanv ta tei kumna taanv puni the. Kumna mi hei lan palou lana, taw ta tei paulou puni. Kumna matang matang kumna ta kan sw puni the. Kumna taw thu, Poubauhmei rui na, charynmei tuang, Aram Mukti Namdai Baptist Church khou talouna, kaanv patmei ngai, ngaimei, akhatni tingkum 50 tangmei tuang ngaimei, loumei tuang ti hei, ningtowna bam bam khang, phuamling rui na lingloumei tuang taw suam hei, Pu Ravguangc, Nac Mpouh Ravguangc, akhatni Bumaengh Nthanmei Ravguangc, kathumh zanc khou, Reverend T.P. Mordecai, Director, Christian Literature Centre, CDCNI, ai rui na, katuang hym khang, mi tuang taw suam hei laalou the. Kumna mi khou hei, chaksuan kanei nai the, phuamling tuang swna kamung kathumh swna, pasing thu kamung gay tuang dinclou ni tei sw kan the. Mei ta kamung kanei mei na Passover kan patmei ngai tuang the. Kumna mi khou kum hylou the. Passover celebration, kan patmei tuang khum ngai tw tuang the. Mi khou hei theme, logo hei kumna nai the. Logo hei Khrista le hu thangc gut tho twna kumna hylou e. Kabangc khou hyloumei thu kaguayna tuang hei tilou the. Mukti Namdai Baptist Church, Christ our Redeemer. Khrista aniu ta gudoloumei pu twna kumna hylou the. Kumna first convert, Poubauhmei ta laalou gaymei mi tuang nam khou hei nga pou, Guangming Lung, kaguan dei lai man dei the kumna thaylou pu tho. Pou Guangming Lung Tanmei and Pou Milan Pou Pamei. Mei hei na Christian swloumei the. First missionary swloumei pu zanni kumna hylou rumei, Pou Bazi Kamei. Hei kumna mathangc khou, Year of Passover, or Year of Passover, italic rui na kha hylou tin the. Mi hei, kan patmei tuang tingkum hei 2013 khou kan patlou the. Kumna unveil by, mi tuang ta laaloumei hei Reverend T P Bolikai, Director, Christian Literature Centre, CBC Ngai. December ruhna chakiu, 2019. Kumna donated by mi tuang tau hei phungc paloumei hei, Pou Guangming Lung Pamei, First in Charge Pastor, MNBC. Khatni Pou Asam Panmei and family. Mi nai hei rui na mi tuang tau hei kumna tii palou tuang the. Kaneimei khou, kaneimei tau rui na Golden Jubilee tingkum ringu tangmei tuang tau, mi hei rui na 1968 to 2018. Kum singkhat phey sina ri sung na tachat khou rui na, kum singnei na rui na tachat nganv khou mei the, kumna logo le theme ta khatni di the. Mukti Namdai Baptist Church, Nungba Subdivision, Noney District, Manipur, rui hylou the. Kumna theme rui na, Proclaiming the Favorable Year of the Lord twna kumna hylou e. Isaiah sui na, ri sung na khat tuang kanei khou. Kumna tuang theme tuang kaba hei, Poubauhmei rui aniu ta nzianloumei, kaning kunloumei, kan ka tei, thuanc kuna, daudauhmei kum tw tuang the. Kumna hei ni thang tuang tu kummei na, Reverend T P Mordecai, Director, CLC, Literature Ministry, CBC nai rui na kumna laalou the, tingmik hei kumna khatna the. Kumna mi tuang tau hei Sanzang Baptist Church, Branch Church rui na kumna donate swlou tuang the, tii paloumei tuang tau the, twna rui na khou salou tuang the. Kumna mi tuang tau mei kakhou hei, thukmei tuang lat khou kumna Bible nang hei kumna hylou duna bam e. Mi hei, nsumna kha, Bible nang nai mi ni, gay e na kumna loumei tuang ram e. Kumna di ki, Ravguangc tuang lat guangloumei paan khou aniu Christian sw tuang e. Ravguangc tuang lat paan khou na, tei aniu hei khun ngai swna bammei tuang the, kumna za mi nthukmei tuang lat taanv e twna ning e. Kumna, mi hei lat patmei hei, Psalm 119 khou e. Psalm 119 hei Bible khou sangliangmei tuang chapter the, kumna Ravguangc tuang lat lam khou na si hyloumei tuang chapter e, mei ni thay mak khang e. Kumna, Psalm tu number tu sa the, chapter sw mak khe. Kumna mi khou kumna reymei khou hylou e, Thy word is a lamp unto my feet. Nang tuang latkaeng hei aphay khang, ramei tu aphay kamv khang thaumei the twna sa e. Zing e ta kalan e, zing e tei how mak ge. Kiu Ravguangc tuang lat hei kazauh mak thu aniu zing ta kabam de. Kumna nang tuang latkaeng hei aphay kamv khang aphay khang, achaeng kamv khang gaymei e twmei hei Psalm 119 tuang 105 kamei lou e. Kumna akhat thei ni kamei lou the. Aniu lat khou kamei lou the. Mei thu, kalat khat ni the, nang lat hei aphay khang maibungc e twna. Verse baihmei ni nai ning twna the. Kumna, Sarammei lat khou hylou the, kumna arammei lat khou kumna hylou the. Ni ningthukmei tuang lat e, aniu zauhmei ganv khou mi tuang verse rui arammei na khou na, singpha pung ni karam khou. Verse khat na de thukmei tuang swna, aniu tuang latding swna kumna loulou khou twmei kalam tuang the. Khat the. Kaganv ni dungc pi zaeng khou na, dusuan khang lou tuang the, dusuan mak khe kumna. Theme song tei ready sw e, swlou tho. Kaganv dilou the. Khrista khou aniu lwmlouna tat gut di khou, kamei le tat chamna hu tang tat gut di khou, kapaan rui ringcsuangmei tiilou the aniu khang, niw ping rou tuang makna hu tang tat gut di khou, hu tang tat gut di khou, lwmmei khou ding timna, singmei pabam khou rui kathanmei panty khou, hu tang tat gut di khou, hymdaihmei zanc thuanna, Khrista le tat chamna, kaganv katuina khou. Twmei le tan kazauh nangniw tat gut di khou, tangmipui bam tang khang tat gutmei sang ban khou, tingsaeng lungmipui ram, tingkauh ram gaymei khou, adi neihla ni so, kazauh pan how pu khou, hu tang tat gut di khou, lwmmei khou ding timna, singmei pabam khou rui kathanmei panty khou, hu tang tat gut di khou, hymdaihmei zanc thuanna, Khrista le tat chamna, kaganv katuina khou. Ravguangc khou kan kaloumei tuang ravsuai swna kalum khou, meic guayna tii bam kalou khou. He tingkauh thangc bammei, Jehova Suanmei, aniu Ravguangc, Poubauhmei, Ravmukti namdai tuang nam khou hei Poubauhmei, nang tuang gospel tiiguang tangloumei khang, Poubauhmei nang ta daihna thuanc ku e. Nang Poubauhmei nang bang bazi pou bazi kamei twna, kawmeipu tei Poubauhmei nang ruina, diulou lana Poubauhmei Ravguangc, mi tuang bam khou gospel phungloumei khang, Poubauhmei ta thuanc ku e. Heikumna nang bang kuang ding lungc pamei khatni pou, Mulan pou pamei kanei tei ni Poubauhmei Ravguangc, zingmei khou bam khuaymei khat ruina kanei ta gaymei khou kaw palou dat lana, Poubauhmei mi tuang phuamling hei, mathang mathang Poubauhmei nang khou lwmloumei hei rey pat lana, Poubauhmei Ravguangc, kum singkhatna, singkhat, paskiuna, singmei na kumna kathumh kum hei Poubauhmei, nang khou lwmlou dut dut tow datmei khang ta, khatni mi tuang kan pumei ngai ngai towmei khang ta ni, Poubauhmei ta dai thuanc ku tuang the. Nang khou lwmlou rap kani khat tingkum hei kasing chak tha lana, nsa hei tingkum rui ni tang lana Poubauhmei nang ta thuanc kuna, Poubauhmei ngai tow lana bam tuang thuanc kumei tuang the. Poubauhmei le mi hei, mi tuang phuamling ti hei, nang tuang latkaeng ruina, nang tuang ganv riu ruina, thaymei sa zay guang tuang e. Heikumna guang nimei tuang ganv khou ni Poubauhmei, nang tuang latkaeng khou aniu pa kanmei tu kumna, Poubauhmei, nang tuang latkaeng ruina, changzaylouna, changzaylouna, Poubauhmei Israel nunc pang ta zay guangmei kumna, zay kaluailou dat puni khang, Poubauhmei nang khou huaylou nai tuang the. Poubauhmei nang zanc khou, lam ta kanmei tuang tau ti hei, howlou pui kathui, mi tuang tau hei nai bam pui kathui, Poubauhmei nang khou ta du ta mak nga, nang dang tuanna, nang le twna, tan sam tan tan bammei sw ti khang, suaihiamlou o twna Poubauhmei nai tuang the. Mi tuang tau hei ni, aniu mei ruina how lana, mi tuang ni tawna bam puni the. Kummei tiki, aniu mei ruina how makmei, aniu bangc ruina kahi tow makmei, Poubauhmei Jisu Khrista, aniu tuang tau dai, nang bangc thanmei twna, lwmloumei kathuicna tuang lungc khou, lungclou lana, mi tw ruina aniu ta changzay guangmei sw di khang ni, nkhavlou o. Nang tuang dei gaymei tuang, nang khou bammei tuang ram gay, mi tuang tagun gaymei tei, aniu tuang panty khou naina, guang nimei tuang generation to generation, lungc kummei sw di khang, suaihiam lou o. Twna kaguayna hei aniu tuang kaidai Poubauhmei Jisu Khrista nthanmei zanc khou kat gulouna akhatni kalumna nei tuang the. Amen. Tau thu aniu tuang tanduan hei luisin hei sw di khou, aniu tuang Reverend G P Mudi kai kani daina thuanc ku the. Tau thu aniu tuang program hei khou hei luisinlou bam se hall thu kaina meic guayna ginpi gangmei guay ta khwanmei swna kailou tho, hall thu, tau thu aniu tuang program hei luisin the. Aniu guay tuang special invitees swna kawlou dina, zianmei minister nunc, akhatni department baih baih khou tana bammei nunc, Ravguangc tuang ta taimei nunc, meic kaguay tei Ravguangc kaduailouna, mukti namdai tuang, kaithak tumei, kaanv patmei khatni Jubilee tuang ngai hei, tina mapung ni phalou ni ding e twna, kaniw guay tuang lungning khou, tarimei tei naina, guang tanglouna, aniu guay taw hei, mi tuang kadam hei, ta kaina bammei tuang e. Ravguangc rui na meic kaguay na khou suaihiam tiiloumei sw kan diu. Thuanriumei swna baanv hiulouna, kabam kabam khou dungc kai dap di khang, tithay pi tuang e. Thanchilu Gangmei kakhou rui na, lugaymei lungc king taw salou khou. Dunimei ta kahaw bammei zaeng khou na kahaw salou nang the. Hello. sw twna, bumaengh mpeyna khwanna bammei chabuan the, karuh khou ni, meic guayna, king chu zauc khang swloumei khou tei, sabi sabammei tuang Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu. Mathangc khou naina bam the, introduction and presentation. Mi tuang kaganv hei, Khumai tuang secretary swna finance committee khou bammei pou, Thani Lungphoumei kakhang kaganv tiilou the. Nrang mei patmei kei, tumei gaymei, thiammei daihmei, kaguayna ta zay kariulou bammei, charynmei Ravguangc ta kanganv mak mak khang tu e, liangmei khou. Kaneimei khou, guangna bam gaymei, chakhwang sw khang biu rapmei, VIP nunc, kazanc kazanc, sa mak lung pan sini, mei tazu hei ganglou bam the, kandihmei howlou e, ganglou bammei guay ti hei, chakhwang sw e. Khatni, paeng zaeng khang ruina, swnrei panrian, chana puna ruprian, kaguay gang tangna bam guay khatni, neihlamei chakhwang swna, salam timei tuang the. Kumna atau hei introduction khatni presentation na sa bammei khou tei, mei ta pat makmei hu khou, lat tirak ariuloumei tuang lat sa tei, sa thay mak se sa lou ni e. Kazaeng thu, heikumhmei bam khou hei, heikumhmei tuang ngai nai hei, aram mak ti khou, kaina ngai nduanglou o, thuanc ku nduanglou o twna, pau dinc tanglouna, salou twna, nzianmei, kaman kungmei, kaganv rey patlouna, katuang taanv nthukmei, khatni katuang kasian kalan kadui rengza mana, tiipatlouna, hei tuang bam khou guang tangna bammei, chaeng ta kakhatlouna, asakna takeimei nunc ruina, kakumhmei chaeng takeimei mei samei hei, kakumhmei ram zian zianna kei dun cho. Kumna ning thukna kadanna, aram mukti khang ruina, ganglou bammei nunc ta, muktimei guay ruina, hamhmei tei organizing committee ruina, ganv khat ganv khat swna, ariulou ngam mak khe. Ai nunc ta thu nzianna thu ganglou bammei tei, gangna ariulouna salamna swlou ngam ma, hamhmei ta la sa zang ngai ti swlou ngam ma, tumei zangmei kage naimei guay tei kat si swlou mak khe. Mei khang tu ruina, ganglou bammei, nzianmei, chakhwang champou sw nuhmei nunc, kazanc kazanc sa mak mak phan sini, atau khou dai sw guang bammei, ADC chairman, khatni katuang colleagues nunc, executive members nunc, ADC, CEO family, khatni ADM, ADC Ukhrul, katuang colleagues nunc, members azuh gang bam gay the. Khatni nam nam khou chairman, secretary, nampou, nampey nunc azuh gang bam e. Tiki heikumhmei nunc ta aniu ruina ariu suilouna ariulou mak khe na khang tei, gang bam guay rui ni kuaklou o twmei hei zaengmei ni tuang the. Kumna sa tang thay mak bam khwan sini, sa kai sa kuloumei tu de the. Kumna tau hei lun nianmei thow tei thow cho twmei tuang khatni, aniu ruina tiilui makmei tuang puat, kaipat tuang nam khou sa ta khou tiilou twna, biurakmei tuang puat hei tiilou nuh tuang the tiki lungcsi ryanramei hamhmei tei, kaganv kakum tei ni kan aniu khou suaimei azuh naimei zaeng khou ruina, lui makmei tuang kaipat hei ni tiilou puni, tiiloumei ganv khou hei, nzianmei laalou nuhmei, tiilou dut lou nuhmei hana the tiki, hanunc ruina kapa palouna tiilou nuhmei lang na se hei tiilou puni, mei khou tei, nzianna, hei tuang bam khou guang tangloumei tei ningtowna kakai kakai hei kabam kabam khou tei ningtowna tat kabam kadiu khang, nzianmei tuang puat swna, bam na hei tiiloumei hei ni nzianlouna neihla receive swlou o twna ni zaengmei lou ni tuang the. Mei khou tei, reyliangmei khou, Namsinrei Panmei, kamei hei, kamei hei Panrung village khou rui e, ADC chairman, kamei, sa ta ni khou kalung lang kham o, kumna kakhang gift tinamei ta ni, sanda lang tiilou nuh the. Kamei hei, Tamenglong ADC tuang chairman swna bammei the, narammei khang kumna nzianlouna, khatni bam bam khou guang tangna bammei tuang the. Kamei lamla ba tuang segment khou rui kumna tau Tamenglong ADC chairman sw bammei the. SG Pamei, Khapum Toudaizang, Vice Chairman ADC Tamenglong, kamei hei ni nzianlouna khaling o. Kamei hei Khapum segment khou ruina ADC member swna kapa khou lu tuang e, kumna taw taw hei Vice Chairman swna ADC Tamenglong khou kamei phungc bam tuang the. Kamei hei meic gaymei khat the, aram khang pung kadan lana hei tuang program hei success sw khang na kamei Vice Chairman khat the. Kamei hei meic gay namei khou ai zaeng huaylou nimei tu kamei kum taw hei family mak ge, nganv de, kalun kaliak ge, kapum ge, mei khang hei ni, ra ni kathumlou, puipu guay ni, tuna guay ni, zauclou nuh e. Mei hei katuang protocol khou mei tei sa kei tei thu gay sui ni tuang e tiki mei tei ni gang tang mak khe. Hei nunc rui ti thei ti thei nunc mei khang tei, mei akhang kum tuang ke ram ke twmei tei ni lungsulou pulak e tei ni ning e. Kumna hei nunc ruina ningtow how howmei thei thaymei khou tei list sw kei bammei zanc khou tei kumna tikei tuang the, mei khou tei lungsulou pulak e twmei ni lwm e. Kumna kathumhmei khou, Pohuatlung Phaluang khou rui, Executive Member ADC, kamei ni nzianlouna khalinglou kham mak bo, kamei Tharon segment khou rui pu tuang e. Arammei ta nzianlouna, heikumhmei chaeng simei bam khou, guang tangclouna, kadatlouna, program tiganv tangc thuy ta bammei, nunc zaeng khou the. Padeihmei khou, Apou Khui Gangmei, Executive Member, ADC Tamenglong, mei Rangpang segment khou pu tuang e, nzianlouna apou tei ni khalinglou kham pu. Kumna kaniw guang bammei guay hei rammei ta nzianmei the twmei sa kuay ta mak se thay tuang the. Ai lana nai tei ni pou kan se sw e. Kazaeng thu chaeng silang silang na khou, apum ta thu, kagok mak khe tiki, gari khang ta ruina lwm gay twmei phau nai tuang the. Kazaeng thu gari hei kaman kum kummei, sarin sarinmei guay kumna ngam tuang the, mei ti kanzianmei zaeng khou ruina. Apou hei Executive Member na ramei ram da, nang khulak nai sw e tu e. Panguhmei khou, Kazai Gay Gangmei, CEO ADC Tamenglong. Nzianlouna, sa de ni. Sa kamei ta the. Ganv sw gandai, mei tei katuang katuang serial tei sa tu ta huay sui ni tuang e tiki, hei tei sw tangclou mak khe. Kumna, mathang mathang ni swloumei khou tu kum pa kei tuang e the. Mei khang tu lungsulou pulak e twmei kum kaluai tana hanna sa tu tuang the. Charukmei khou kazanc samei ni hylou twna, Dinganglung, mi chakhwang swmei Dinganglung, Dipu, ADM Ukhrul, kamei tini nzianlouna khalinglou. Kamei hei ni lungning daihmei, arammei timei ta nzianmei akhat e. Sa bammei si thay bammei ta de, nunc guay namei. Kumna kamei hei ni sei de hei ni nzianlouna kai de, nzianna kai tang na khat di ni, kumna, tumei tuang nzianmei tuang kapat swna, tiilou bammei hei the. Tiiguimei tuang ram mak ge tiki, ningtowna bam kanu khang, mukti tatmei tuang chaeng luan khatni tumei zangmei kaguayna tei, mei puat chai bam how rap, ningtow rap rap kanu khang kakumna tuang na tiiloumei tuang de. Chaneimei khou Akhiampou Kamei, member ADC Nungba. Lau tani, nung ngang khou. Kamei thu kalam khou sa thuy mak se, aram guay rui thei sui thei bammei tu di the. Kai arammei tuang segment tuang member akhat di the. Ana aram khang zianlouna datloumei pu akhat the. Tachatmei khou Pouluanthui Ruangmei, member ADC, kamei Khoupum Satudai khou rui e, kamei tuni zian nang o. Kamei hei ni aram Satudai khou ruina ADC member akhat swna, Tamenglong ADC khou bammei khat the, aram adinzian pum kadanna, kummei bam khou bang tang bammei khang dinzian, kummei bam di the. Khou ding the. Gaymei tuang luai gay lang khat tei ruina, mathang puni, gatmei ni zauc dat puni. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯕꯤ Honourable ADC Executive Member Madam Harlin, Phaitolgi segmentꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯤꯕ꯫ Ka la kuni sa thay ma, sa ta mani mei ka thay ma. Kuni zang khana, troi troi sa kan tuang the. Kummei bam khou mei na sa thay ma ni ngai. Mathang khou kai CEO ADC Tamenglong Mrs., Madam Liupui, ani zalana, ading makhang ko. Akai CEO kaipui the, thay bammei ni bam nai, thay ni na bam nai. Ram kanzianna, kadanna kailou bam bam the. Ngai ni simei tuang puat mak ge tiki. Hei, ningtowna bam khang, tiiloumei khou the. Thangc ku ding the, tiilui makmei tuang puat de tiki, nzianlouna, ni na na receive swlou mak guay khang ni thangc ku e. Kumna, gatmei ni nai e, niw, nakmei tei ganv se, tiipat dat puni. Tau kaganv tei, mei ganv ruina la saeng nang ni pui zaeng ruina, kakak khat khou e, kakak kanei na khang ni, haplou dat khang nai e, mei khang tei ni, ngai na mei rigun mak khou mang khou, kumna gat kamei tei ni nzianna sa dat khou, ai salou nimei tuang, swlou nimei lang tu khou rui nganvlou the, thangc ku the. Thangc ku the, Pou Thanilung Phaomei, kamei ruina introduction akhatni presentation tuang kaganv. Champoumei ki nunc guay, lun lianloumei le, lui makmei tuang kaipat khwan sina committee biak thangc guayna chamdaloumei tuang katu swna kawlou tina, aniu guay pang khou guanglouna bammei White Dove tuang party kaniw tuang team khou tei ruina nugaymei tuang lung king taw cham puni. Mi tang tei aniu guay tuang champoumei ki nunc guay pang khou ruina speech king taw cham puni the. Mi hu khou tei aniu guay taw lung king taw cham dat khou tei White Dove and party aniu guay khang kaganv tiilou the. Thuanc ku the, mi nunc guay hei, aniu guay Ruangmei lu khang suang, meic baihmei lu swn sui gay e. Tuna ni sw bam, meicbu purut pi tuang nai e. Kaniw guay hei jati baihmei khang kam thau lou puni nimei malum gaymei nai e. Kaniw guay ruc khou, hei khang sum gay ranvmei tuang khwan gaymei, laatowmei le kazauhna Ravguangc tuang hym khang tatloumei bam kathuicna khou, kandih kun padeih khou swn suina swn bammei chabuan nunc sw kandiu tho. Kumna taw hei, aniu guay pang khou, chakhwang swna, champoumei gi nunc guay pang khou ruina, kabi swmei nunc guay, maansei nunc kapa patlou lana, meic kaguayna tuang kaniw guay tuang team tuang phaan swna, gaanv padeih khou ruina, kaman kungmei tuang, kaniw guay tuang latsa da ram mana, kaniw guay tuang taanv swna, meicpi meicba, meicpi meicga, baengtan riliangmei nunc guay khou kiu ruina nkingtow chamlou puni. Mei khou tw ruina aniu guay dungc bammei kaguay, thiammei daihmei kaguay ni, kaniw guay tuang latsa, kaniw guay tuang taanv duan kaguay tei zauc lana, asei khou rui thauna mathang mathang aniu guay ni lungc kaimei guay kaniw guay tuang pheykamv khou ta kam gut puni the. Kaniw guay latsa gaymei azu tiilou puni, kaniw guay tuang commitment azu ganlou tu puni, kalam thu Mukti Namdai hei Zeliangrong kandih khou nam khu nam siau swna, nruang bangsang khou rihpan swna, raeng swna lungcna bammei tuang kailuangc titi hei, nangniw ni tabui tuang lulung khou, tabui tuang pheyding hei laa kazauh lana, tabui tuang thiak khou mi tuang kailuangc titi hei kasiam karuailou nduanglou lu puni cho twmei tuang lungning tei nailoumei le kazauhna, nangniw guay tuang latsa na ramh lana, nangniw guay tuang taanv taanc patmei tuang leader nunc sw puni twmei lwmgaymei tei naimei le kazauhna, kawlou pi ganv khou guang tangclou thena, nangniw guay ramh gay ramh gaymei tu ganlou tu puni di the twmei tei lwmgaymei program committee biak thang ruina tithay pi tuang the, zaenghuay pi tuang the. Reyliangmei khou, aniu guay pang khou daw daw swna ADM Ukhrul thangc bammei, aniu region mei kazanc sakuang mana sa puan khou, Oja Dipu Gangmei kazanc duina kaw namei tuang zanc, aniu rui thayna mei tuang zanc de kumna kaw na the, kamei ruina hu khou patlouna katuang speech tei laaloumei sw kandiu tho. Meic guayna riuloumei swna baanv pa hulou khou, lui dat kaganv khou ni baanv pa hulou puni. Sakhwang Sampou swmei, aniu guay ruina sakhwang sw bammei aniu guay tuang RNBA khou, aniu guay Bumaengh ram khou katiulouna kanakna bam bammei, sai Reverend TP Mordecai khatni Honourable Chairman, Autonomous District Council Tamenglong, Saibung swmei Sungdam Sinlei, Saibung swmei Executive Member Sungpou Halung, khatni Saibung Executive Member Pokhui, Iche Executive Member Iche Hatling Dongel, khatni Sakhwang Sampou swmei Honourable Members Pou Paluanthui, Pou Khiappou na kadai swna, aniu guay nzianmei Pou Honourable Vice Chairman, aniu guay Khoupum segment khou ruina represent sw bammei Pou AG Pangmei, Sabung swmei Chief Executive Officer, ADC Tamenglong, khatni kailuangmei tuang Pastor, Deacon kaguay khatni aniu guay tuang RNBA tuang leader nunc kaguay, khatni dais khou dungc bammei, ai ruina Sakhwang Sampou swmei apou, apu, aniu guay nzianmei Pou, damna nai ruina khwanmei bammei Honourable Member Lungmei khoumei, sei thu sumna nang dungclou tuang the twna kaw patna sin gift tiilou mak khe. Kum zaeng ai nu dat khang sw e. Pou Zino Kamei, Honourable Member, aniu guay Lungmei DCC khoumei, aniu nzianmei sai, apu, apou swmei, anei swmei, Rubrian swmei, kailuangmei nunc guay, khatni invitation guay nam kagaeng khou bamna, heikumhmei tuang program gaymei aniu guay kailuang Mukti Namdai Baptist Church tuang kailuang tuang program khou sruk kazauh bammei guay na ta abiak tei thuanc ru tuang e. Khatni aniu guay team Imphal tei kaimei group lang khatni Khoupum khou kasw thau nunc guay ni kai e. Kaniw guay ta kaganv makna tat dat ni khou ruina kaniw guay khang ni kaganv mei tiilou mak khe. Aniu guay kailuang khatna swna lungclouna lungctam pat tuang the twmei tuang ni katinna sini hilou bam e. Heikum guay tei ganv sw ganv thau ruina salou ti thu aniu guay Khoupummei rui aram Muktimei hei tamianna zianna gang dat nimei generation guay khou lungc thay tu khang aniu guay history khatna de, aniu guay origin khat de, khatna de twmei tei chamcheilou ta kaganv nai bam tei kai ni tuang e. Kaniw guay rui ni khat mak khe, pou nang thau khang khat le thu aniu kaganv na se lou tuang e, mei guay tei sa ka tu tho. Kumna ai sei salou nimei thu, nasa khou ni khatni lungluan khou ni, nasa kariak khou ni laumei di the, aniu guay sa tang ngam tuang khe, Sai Reverend kaniw Pastor, Deacon khatni Evangelist guay bam the. Na lung luan khou ni, na sw kan thau nunc guay, tang khou sa dat nimei nunc guay bam the. Kumei ki atuang saruk swna thu, aniu guay sana puna patou pumei, khatni khailuang khatna de, nangniw guay neihlamei ganv khou ni, chwnsi zingsimei ganv khou ni, saruk kazauh e twmei ta kaina zauh na se, zauhpana se tiihowlouna meic guayna khou lianlou ni twmei ta ai na ni nangniw guay tuang endeavor, nangniw guay tuang effort, nangniw guay tuang taanv luai bammei kaguay khou, struggle kaguay khou, neihlamei kaguay khou ai ni saruk kazauh e twmei tei sakhi swna kaina salou nimei tuang the. Kumna English meipu Malcolm Gladwell samei philosopher pauhmeipu khatni saloumei nai, wherever you are, whatever you are, you cannot be separated from where you come from. Aram muktimei na nunc thu le, aniu guay hei muktimei na sw ne twna sw tow tow e. Nang tuang soi sw ne, atuang soi sw mak ge. Kummei ki, Ravguangc tuang swn the, Ravguangc rui nang kapahlou tuang de. Aniu gospel khou hy rammei ti kumna, you do not choose me, I choose you twmei ti kumna, nang ai ti hei mei kailuangmei na swna kapahloumei hei Ravguangc tuang zauzian de, Ravguangc tuang decision de twmei ti salou nimei tuang the. Kumpui zaeng rui na, aniu guay leirui sw thay the, pisa pui dui sin the, khatni aniu guay tabui tabui baihmei profession tana bam the twna, aniu guay kailuang ta muhlou diu twmei lat tani salou nimei tuang e. Aniu guay hei mei puan, mei di, mei dui khou tuna lungc thau tuang na, aniu guay mei kailuang ta gangna kasiam suilou dat khang e. Aniu guay mei kailuang ta gangna sankhwanlouna tidai thaulou khang e, china singdai thaulou khang e twmei ta hei tei salou nimei tuang the. Kumna taw Christmas ganv ni gang the, biblical perspective tei thu aniu guay Reverend kaniw guay salou tu tho, Christianmei na khat sw bi zaeng rui na, Christianmei ram gay, ai ni converted Christian de, high school ku bammei ganv khou Christian swmei the. Aniu guay Christianmei sei sw dut dut the, ram khou, kan khou, mukti namdai khou twna sei hei meic kummei ganv laa tow bammei sarin ram nei la e, zimei ram gay e. Ai tei puan khou se, Christian swmei ganv sw ganv thau mak guay thu, how, mathei nui kaina, lulou tabui tabui swna swthui swman makna, apui apu lungcthaumei ganv khou kaina bamlou twna, anei swmei nunc, apou swmei nunc, apu swmei nunc, asei swmei nunc guay thu, aniu guay alau swna alun thay dat ti mang the, ai tei puanmei swna thu, how kaina ryanramei ganv khou, saritmei ganv khou kaina, kailuang khatna kumna patou pamei sana puna nunc daeng khou, kaitu kainei zanna lungcthau tuang the sa e. Na sei kailuang ku tu rui na, Imphal tu rui kai khang tu kai khou, ai tei puanmei rui na salou e, nang pou, nang pu nunc, khatni nang nei nunc, nang pui nunc, nang sai nunc daeng thu tei kaina, ai ni saruk kazauh e twmei ni salou twna salou bi zaeng rui hei ni, ai tei puanmei zat tu rui ni apu zanc thanzei pou kaw e. How kaina, kailuangmei na, how hei kaina, lingguan nunc daeng na nei tu nei zang na lungcloumei bam the. Na aniu guay ni mei ta mu na lungc, na lungc puni twmei tei ni aniu guay tuang commitment salou pui tuang the. Ai ni muktimei na khat swna, aniu guay ni mei kailuang khou singthau dai thaumei ganv khou, tabui ganv khou aniu guay ni saruk kazauh puni twmei tei salou ni pui tuang the. Aniu guay Christianmei ram gay, aniu guay baihmei ravchap ni kakaimei nai e, Islam, Buddhism, Jainism, Hinduism padik nai e, Christianmei ram gay twmei khou aniu guay tuang core philosophy khou tei the. Taw baihmei ravchap khou, Islam khou sa khou, Muslimmei khou sa khou, jihad, sacrifice ni, sacrifice khou, kaniw guay tuang core philosophy tei tu the. Hinduism khou sa tei tolerance, Jainism, Buddhism khou sa tei non-violence or ahimsa, ta kum sana e. Ke aniu guay tuang Christianmei ram gay khou, aniu guay tuang core values, aniu guay lwmmei Ravguangc zanc khou nzianmei le, kuakri thaymei, love and forgiveness, mei ram gay, baihmei ravchap thu kummei tuang khou base sw mak ge tei aniu guay tuang Christianmei ram gay, Kumpui zaeng khou rui na aniu guay Christianmei nunc guay hei, aniu guay ganv khat ta tuakri thay khou, ganv khat ta zian thay khou, kailuang na, na lungccham mak puni, kaigeylou ning khou lungc mak puni, chana puna khou lungc mak puni, khatni nang ge, nang gaymei swna lungc bam sini, aniu guay Christianmei thu, ituap tuapmei, aniu guay core values khou tei, zianmei le, tuakrimei le kummei tei, aniu guay lungcsuina lungclou kho twmei tei ni kariak ni pi tuang the. Khat dat rui na, aniu guay chabuan nunc kidau bam bam zaeng khou na, chabuan nunc khang hei aniu guay leader sw the tw bammei nunc, kumna kati aniu guay mature sw the tw bammei taw chabuan nunc, kamei ha ru runa zauc bammei nunc guay khang aniu guay tabui promise, aniu guay kaniw guay khang tabui gaymei kaniw guay ta so that they can chase their dreams ni. Aniu guay tabui tuang offer sw ngam bo twmei hei, aniu guay leaders e sw bammei nunc, aniu guay lam thay the twna phuamling khou phungc bammei nunc guay kan, alau nunc guay khang hei aniu guay focus lou khang nai e. Kum nganv ta ki, aniu guay meic khang meic khang lungmei kandih di the, taw hei meic khang meic khang kapian na na lungmei kandih the, kumna ganv khang la tei khagamei hei aniu guay jati hei ga thau the. Mei hei ni aniu guay ganv khat ta zian thaymei, ganv khat ta khaga thaymei, tiipat thaymei, swmlou thaymei, support swlou thaymei twmei hei mpeyna gaymei quality e twmei tei ni salou ni pi tuang the. Aniu guay chabuan nunc rui nunc guay khang karam thu, hei saying khat nai e, greatness comes from helping others. Ganv khat ta khaga thay khou nunc hei ta greatness mansei rui na ni, aniu guay ta thay howlou khang de twmei tei ni salou ni pi tuang the. Kumna khammei swna, taw aniu guay kailuang hei jati tuang thiak twna sa de thu aniu guay kaikhammei ta the. Aniu guay chabuan nunc pang zaeng khou rui gang bammei sei, aniu guay gangchapmei nunc kan, tabui nunc kan, aniu guay mei kailuang hei aniu guay galou nuhmei tuang, aniu guay muhlou nuhmei tuang, ignore swlou nuhmei tuang kailuang e twmei guay ta ninglou kho. Aniu guay tuang fencing kumna, wall kumna lung bam tuang the, ram mukti nam dai hei. Meic guayna mei, mei kailuang hei tina singthau dai thau khang, singdui khou thay mak ge, education facilities khou thay mak ge, health facilities khou thay mak ge, aniu guay meic guayna mei, meic tuang capacity khou ram mukti nam dai muhlou rio twmei ni kadilou ni pi tuang the. Kumna mei tuang kailuang hei, hei ni mang akhat mang makmei, mei tuang kailuang mang ni mei khou tei kazauh e twmei tei salouna mei khou luaimei sw the, thuanc ku the. Hello. Thuanc ku the, aniu rui chakhwang swmei Sir Tipu Gangmei, ADC, ADM Ukhrul kakhou rui na, chabuan nunc guay khang, meic kaguayna khang lung thau nuhmei tuang lat tam patloumei le kazauhna, katuang ningna bammei tuang dream, kamang manna bammei tei ni ndau guang tangmei sw kandiu khang Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Mathangc da khou, aniu guay rui na nzianmei CEO, Chief Executive Officer, ADC Tamenglong, Pou Kazai Gangmei kakhou rui na, meic guayna kingtow chamlou kho. Aniu guay VIP tuang speech luai ganv khou Imphal area khou na guay than kau nimei nunc guay tei kage naimei nunc kaguay ready swlou bam o. Sei, kaganv timei hei zauc tiki, khiam dui le liangmei ta tigaymei ta the. Mathangc khang sw timei mei kawmei mei tau ta pung the. Ram mukti ta rey na ki zay na, lung guang lungmei Ravguangc ta kali mo thuanc ku e. Kaneimei khou nam tuang leaders guay, chairman, Kulek Khunpu, village authority guay, ni church elders guay, aram kailuang hei di daihmei ti hei, mei tuang stage khou, ntaw tuang seng khou zay tang guang lumei leaders guay ta ni ai salute sw e. Sei hei khou guang towmei ai tu lam nunc guang ni tuang e. Tiki guang tow nunc kina sei, mission tanmei ta dou tuang the, new chairman the. Kumna kaganv ni tiiloumei thuanc ku e. Ai latkaeng khat kanei salouna luai kan de, sa gay ni mak ge khang thu. Reyliangmei khou ai puan rap katang, ram mukti khou guang rey liangmei tuang tingkum mak khat, tingkum thu ai sa tow na mak khe di thu. Mei tun khat hei guangmei nunc e thu, ram mukti hei sai thay khwan e. Kakhang kakhang ring khang pak khwan e. Mi tei. Tiki sei guang na pi ganv khou thu, pak kamei guay khou guang ru bam na tuang. Kailuang ruina pak kamei guay khou guang ru dana Ravguangc hym thuan khang twmei kummei tuang tingmik khou, ai ni sangaymei khat swna kummei tuang ganv laa towmei hei ai kakhan bi ganv khou, mpeyna mi zaeng ni si e de, mpeyna neihlamei Ravguangc nai daina thungc ku nimei hei Ramuktimei khou zaumin gut bi ganv khou, maansei guay khou qualities gaymei mpeyna nai e. Mi tei ra lak khe de thu, mei mpeyna theimei hei taanv ranvmei khou mi thu Ramuktimei hei taanv ranv the. Lau taanv khou theimei, taanv khou theimei ram guayna khou taanv ranv themei hei, maansei hei kan patmei nai ta bam the, Jubilee ta bam the, ravchap khou running tu tu the, mi tuang kan pat tu nuh the de thu, ai na sa nimei thu, aniu taanv mpeyna ranv bam the de the, education de tu khat ranv mak khe mi hei. Ai District Council khou CO na bammei khou taanv bu e ta kar mak ge. Ai na chakhwang swmei aniu tuang chairman le na kaphian lak ke, aniu rui nzianmei ram khou AI sw bammei uza Tingsaeng Kai le aniu kaphian na mei hei, ram tuang school hei, ram tuang school khou hei kummei thu gayna kaphian lou ni bo, kummei thu na guay di hei ram khou tii bamna latrik cham sw nuh cho twmei tuang plan hei ai kakhan mak tuang e. Mei hei kakhan mak mpeyna gayna, anu lungcsi the, na guay ta latrik ti hei ni the twna mi kai ram bam thu, Nungba tu Don Bosco tiku, Tamenglong tu tiku, Longmai tu tiku, Kaidai tu tiku ta bam the. Lungcgaymei guay thu kai mak the. Tiki economically lungcsimei mak tu mei mpeyna gayna, kummei zaeng ruina Ramukti tuang school taw nai zauc the khou hei, school building gaymei siam khatni ai chairman masa puni tiki thu, uza hei Ramuktimei, arammei ruina arammei ta kasiam nina de, aram kailuangmei ruina arammei kalau guay ta kasiam nina de twmei ai sa ni e. Kummei zaeng ruina council khou arammei uza kum guay thu, 2020 khou thu Ramukti khou posting ta dat kum the de twmei thu ningtowlou thu tei sa ni e. Anunc rui sw mak ge tu thow rui sw na cho twmei hei mei tuang challenge hei salou ni e mi hei. Mpeyna sa ni e. Tiki thu, kaganv rau zaeng ai sa gay lak khe. Mi tuang lay tuang ni tei salou lak khe. Aphaan swna kaipui lat khat kanei sentence khat kanei salou puni, kaluang tii rau bai di twna thangc ku bi la sa nunc mi za the. Kamei hei nung laalou nu thu ni. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Aramukti Namdai ti hei Ravguangc rui hei di kamna khat nzian e twmei ha. Tingsaeng sina meic lung khou kumna ning bam khwan e. Asei aram khou guang tangna guang khwan sini, aniu rui tai khou bam sini, ai rui kum kakhan ra ra bam tuang. Mukti ti hei tabui sw twna cho, Ravguangc rui hei di kamna khat nzianna bammei hei twna, ai mpeyna kakhanna bammei Ravguangc na akhat the. Aramukti ti hei ai mpeyna khat zauc nina kaganv tingsaeng the. Dei khat thu aram khou hei guang khou visit sw khou twna akai kapu rui twna kaphian guangmei hei tingsaeng the. Tiki sansimei sa ni ni, zangsimei sa ni ni, arammei rui ni khat sini kawlou mak khe. Kawlou mak sini thu, kai puni de twna akai kanei hei kumna kakhanna bam tuang e. Asan mak khou tat kamei ganv khou tei ata puanmei apu thowkumhmei rui tu thay bam khang e. Pastor Kabidim twna asan mak khou pa kan the. Kamei rui ni kailou ni hak tuang, kai lana, kai khang the twna bam tiki kakhang kumna, kabum khou cha makmei naimei zaeng rui guang tang ngam mak tat rey kan the. Aram khou sei hei guang tawmei ha, mpeyna kha ai thu azang gay hak e. Ravguangc hei adi kamna khat gay tu cho twmei ha, hei di kamna khat kaba thay ngammei ta how e. Asei nangniw khou lung bammei rui, Ravguangc rui nangniw ta adi kam zian tu cho, Ravguangc tuang ram gay hei adi kam gay tu cho nangniw kaba thay mak bam ni nuh e. Tiki asei aniu duh thangc rui guangmei ganv khou thu, how e, adi kamna khat katuang natural, nature tuang creation hei di kamna khat how e kamei tuang bam khou hei, nangniw lou, nangniw ta lou bammei ha, tana Ravguangc ta thuanc kuna bam khang nai e twna kumna how the. Ai rui kum kakhan e, arammei nunc ha, mpeyna ningtingmei pat e. Takmei mpeyna khat, ramthaymei, kasing gayna ai thu kum ariu guang the, Imphal khou bam khwan sini. Tabui sw twna cho twna ai thay bam khwan e, kummei tiki asei khou guangmei ganv khou ha, how the, o kum twna the, aram khou hei di kam na khat, gaymei tuang kailuangc khou, mi tuang dui, mi tuang di khou, lungc pat tabui zaeng khuay the twmei ai how e. Heikumna ai ruina nzianmei guay khou aniu puipu poupei, akhatni aniu nang tuang kapi kaga swmei, khula chairman thei mak ge authority khou bammei, leader kaguay, chabuan kaguay, ai rui nzianmei akaina nunc kaguay ta, nangniw ta karian ni e. Mi kiu thu, Ravguangc rui nangniw khang hei, hei di kam na khat, bright future, bright swmei tuang, hei di kam na khat prospect naimei, nangniw khang tiilou la bam e twmei hei ai kumna khou dauhlou ni e. Jeremiah 29 tuang verse 11 khou samei kahak, aniu peyna khat, Christianmei nunc rui katupna pa bammei tuang lat bam the. Mi hei, kaluai kaluaina, kang hiu kumna hiu bammei tuang lat kang akhat, arammei khang ai palou ni e. Jeremiah 29 tuang verse 11 khou hyloumei, For I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Ai rui nangniw khang swlou nimei, sw kamut kamaimei hamhna, tiilungc gay singkhiulou nimei, nangniw tuang machun khang, hu duan tuang chamrang guay ai na rui hei tei thay e. Arammei khou ruina pat puni e. Leader gaymei zu pat puni e. Nangniw lwm dai. Lairik laisu heimei zu pat puni e. Nangniw lwm dai. Officers zu pat puni e. Twna alau azu khou ruina great great leaders pat puni e. Nangniw lwm dai. Amen salou o lwmmei the. Amen salou o. Mi tuang kailuangc khou rui, mi tuang namdi khou rui, mi tuang soil khou ruina pat puni e twmei ha, aniu lwm khak ruina, asei ai rui kaliatlou ni e, meic guayna ta, let us stand strong. Aniu dingtip khou, tabui khou dingtip khang. Where do we stand strong? Tabui khou aniu dingtip nina cho? Ravguangc rui asei nangniw khang mi tuang scripture kaha hei, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Diu gaymei, duan gaymei nangniw khang tiilou puni twna Ravguangc rui riatlouna tiiloumei tuang lat kang hei, nangniw panty khou realize tisw khou, tina ariu khou dui tei tho. Just one condition. Condition khatna nai e. Condition khatna nai e. Asei aniu tuang kandih khou, mi tuang condition kiu fulfill sw khang rui, kandih tuang azu khou zuanmei nai gay e. Condition akhat. Mi ta kiu thuina aniu panty khou Ravguangc rui man gay duan gaymei, kamei ruina future and a hope, du gay duan gaymei ta tii puni twmei ha, guang tang ni tui tha condition khatna nai. Mi tuang condition na kiu thu, khatna kiu thu, to stand strong in Christ Jesus. Khrista khou aniu dingtipna bam khang, kumpui ganv khou nzianmei puipu poupei, chana puna akaina nzianmei ruprian kaguay thiu, aram khou rui how puni e. Charynmei tuang, o kum pulam ni tiki kum kan e samei aram khou rui how puni e twmei hei, Poubauhmei Ravguangc tuang zanc khou rui aram khou ai kadihlou ni e. Aniu zanc gayna Khrista khou dingtipmei nunc sw khou, tabui tabui bam khwan sini zat bai aniu tat mak nga, akhatna swmei ringhpouc, aniu khang suaihiamloumei Ravguangc. Deuteronomy khou sa e, it is God who cause wealth. Aniu tuang panty khou Ravguangc rui de aniu khang lan phungc guangmei ni. Mi Ravguangc ta ruina, nang ai rui Ravguangc khou kiu, Khrista khou kiu dingtipna bammei ganv khou, kakhou lwmmei panty khou dingtipna bammei ganv khou, kalat piuna, kalat rian guay ta piuna aniu lungcpui ganv khou ha, it is God who will cause wealth into your life. Nangniw panty khou lan tak ningting kaguayna kamei rui de tiilou nimei twna Deuteronomy khou hyloumei na kahak tei, aram khou Ravguangc ruina talou puni e. Meic guayna aniu neihla zang hei khou, aniu ruina zauna bammei, aniu rui lwmna bammei Ravguangc hei thu sana, kazanc khangna aniu sana bammei Ravguangc rap mak ge. Kalingmei kahak Ravguangc rui tihow patmei Ravguangc e. Mi tuang ram kahak khou hei, guaynow dui rui, khuay dui rui luangmei kandih kum, Kanan tuang kandih hei, guaynow dui rui, khuay dui rui luangmei kandih twna aniu sa e. Kummei ni aniu puipu poupei guay kum bo. aram kahak khou mei ta pat puni e. Provided condition, Ravguangc khou aniu dingtipna bam pi ganv khou, nang khou lwmsimei nai bo? Nangniw thow kummei khou mi hei lwmsimei nai bo? Lwmsimei tei aniu khang ram mak e. Lwmtipna, aniu dingtipna, let us stand firm, let us stand strong. Kumna suaizat banga aram mukti namdai khou ruina generations will rise up. Leaders, great leaders will rise up. Tak ningtingmei azuh cham palana aram khou ruina a great model, living example to different other villages, to the state, to other countries pat ngammei tei sw puni e twna ai dauhlou ni e. Asei kahak ni aram khou rui pat bam tei, arammei rui thay ni thay mak cho ai sa bam tuang e. Assam thu namdai lung na khou gut tani thow rammei cho sa ta mukti twmei kaina ariu the. Imphal na thu kai tani aram mukti twmei, Sawangpung na kai tani aram mukti twmei, Sengai Bishnupur Ramtan na kai tani aram mukti twmei, hei nunc guay kiu tu kumna lungc ta bam bo? Gaychamv daw lungc ta bammei gayna ai how e. Purpose naina aram khou thau bammei nunc ti hak Ravguangc rui raise swna bam e. Aram khou khang na hak nga, nam azuh kandih azuh khou spread out sw ruina Ravguangc tuang gaymei tuang cham tei dinc ndauh ruina suaihiam tei lungc ndauh ta khang rui Ravguangc rui talou bammei ta how e. Bumei Ravguangc ruina aram khang suaihiam tiiloumei sw di o, suaizat banga asan mak khou mi tei aniu meic kaguay rui ni howmei sw ni e, mi kahak tei witness swmei sw ni e na heikumna kaudauhlou ni the. Kumna thuanc ku e, hei atuang akhang kaganv tiimei ni ram mak ge, kummei tiki neihla langmei zaeng khou ruina kumna dingthaulou the. Uninvited guest, kummei tiki shamelessly zakmei tuang mak nga, aram tuang neihla zaeng gay tei kadam la cham nimei zaeng khou rui ai ni kailou the. Thuanc ku e, kailou twna meic guayna riu sui riu lana gaymei kaipat azuh tiiloumei khang ta ni thuanc ku the. Kumna ai rui nzian e, arammei guay ti ha, nangniw ha, aniu mei nunc de, aniu ni nangniw mei e twmei ha, aniu lung khou nai e. Aniu lung khou mi kahak hei nai e, baina khat si ning mak khe. Nangniw ta aniu lungning sing khou rui, alung sing kha khou ruina, atuang kaikhunc lungning sing kahak khou ruina, nzian e twmei hei kaudauhlou ni e. Kumna ai rui guang tangna bam khou, atuang behalf swna, abiak thangc ruina, ai rui ni nangniw rui talouna bammei khou ha, neihla e, thuanc ku e, Ravguangc ta twmei hei dawmei swna a small token of gift, thiam kamei tuang kaipat ha, ai tiilou ni e, ganv khat rui mi khou hei guangna laalou khang ta zang guay e. Mi 20,000 de hei from my side. Lulupu khou rui how mak ge, lulupui khou rui. Thank you. Kaganv zaina arammei ta how datmei sw ni e. Meic guayna ru khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei, kau tuang suaihiam kaguay ta bun keyloumei sw diu. Amen. Thuanc ku the, aniu rui chakhwang swmei Tamenglong Autonomous District Council tuang CEO Kazai Gay Gangmei, akhatni kamei le akhatni aniu guay king tow cham ta khou. Mei ta tammei khou, aniu ta dammei Ravguangc ta thuanc ku e. Kanei swmei khou, aniu meic guayna rui Tamenglong District tuang Honourable Chairman swna phungc bammei zanc Kaurong Muna Sapu khou lwmsinrey paanmei akhatni Vice Chairman, AG Pamei, thangc khou Honourable EM Pahualong Paanmei, Honourable EM Harling Dongel, akhatni Honourable Members Zino Kamei, thangc khou Honourable Member Polothui Nrongmei, Honourable Member Khiapou Kamei, hei na rama, aniu ruina chakhwang sw bammei Reverend Mordecai, khatni aniu ta ex Superintendent Pastor swloumei Lanchungrey Kamei, Hei tangv khou aniu ruina respected swna chakhwang sw bammei CEO Kazai Gay Tamenglong, CEO Nipu Ukhrul, aniu rui chakhwang sw bammei village chairman nunc khatni secretary, khatni pastor nunc, nam nam tuang society leaders nunc guay, khatni represent sw guang bammei chabuan chanow youth student leaders, Ruangmei lu phuam khou rui ramei the, Ruangmei youth khou rui guang bammei hei guayna ta Ravguangc zanc khou rui thuanc riu e. Ai lat gei sa lak ge tiki, kamung kathumh padeihna sa tow lu ni e, kalam thu nzianmei naina aniu guay lungc bam khang rui. Mi kailuangc khou hei ai ti kum sui hei mei the, kei de makmei aniu rui chakhwang swna bammei 2000 mak khou 1995 election khang rui twna lungc gayna aniu zip chung bang thang, aram khou ai Professor Gangmumei khang compel keymei ganv khou mpeyna center ryanra twna Professor Gangmumei ku e ti theimei kailuangc khou hei next round khou thu gari tuangna ai campaign guang khang kamei ta tigu the, tanna sa ni the twna ai kaulou e. Meic le kazauhna Ravguangc zianna ku rap pi ganv khou ai Lungba area tuang Village Authority Association President swna phungc bam khou Luangpi saeng gari tang nuh khang mukti gari kai mak nuh mak khe compel khou assurance lou tuang thena kauloumei le kazauhna BMGS bangc khou trespass khang patlou the, na swmei nang zolou kanei lungpuan taanv asut kahi bam ganv khou chief engineer na hapta kadau kathau bammei ganv khou negotiate swlou nuhmei thow nai cho twna Professor kathan twna Professor ata dulouna ai ni kanei khang hei tangkhay tangkhay zanlana makhai na si ski phou dabakna zanle twna chief engineer na khang thuanc kuna taanv khat free lising le snai tuang taanv tina ai ni lana timei zaeng khou ai ni taanv phang arammei ni peace swna zaeng ta kei kummei tuang e. Hei mi guay ni neihla khang ni aram guay ni ai samei kaba thu meic khou rui taloumei tei amuhloumei hei pa be ti tuang. Kuzaeng khou rui aniu tuang Professor tuang huat tei ai salou pi lang e. Meic haloumei lam khou next round khou aniu rui chakhwang sw bammei Honourable MLA gay khang ngam rui phan pat chuyna pat kan dat ganv khou aniu tuang contractor nunc thow la tuang suai thay mak ge, tan chuyna talou twna koila kasuak mak sini aniu gari guang nuhna hei matiak matiak koila tuang boxing na souna kei tuang the. Salou kamei la tei gari tuang guang chang ai tuang e kumna Ravguangc zianlouna next khou thow kummei Ravguangc zianmei aram mukti khou ai twna salou ni hei. Mukti khou hei ana akhatni milou the, paanmei kai. Hei tang khou ana akhatni phaumei kai khou milou the. Muktimei kai khou ana pou dilum pou na the, adan nu bam e. Mathangc na khou amau khan Ruangmei lu tingsaeng gay kaina bam bam the, adan nu bam the. Heikumna mukti hei ai mpeyna relative swpimei e. Nang rammei segment tuang ADC na ta aniu chakhwang swna nge ata ni kazauhlou tu. Ai ni bai biak ti tuang khang nu de, kha nu de na. Kumna aniu le munzut sw nuhmei guang damei ganv khou pastor ni kan du, nam tuang chairman ni kan du, politician leaders ni kan du, ADC kan du, MLA bam kan du, MP bam kan du, rey khou aniu swn chammei ti kumna nai bam ta khou. Kummei thei ai ni ngammei sang kha puni e twmei la kaeng salou ni tuang the. Kanei swmei khou ai seiluan Israel ta rey Jerusalem, Jerusalem bammei khou pa bam ni hei piu mak khana, meic phay ta tang zauc tiki aram kailuangc guang tiki akhang Jerusalem ta di the, ai kumna lou e. Hei gay nina Sodom Gomorrah khou mpeyna taw ni kilometer khat bumei lung ma lung bammei bam nai kummei tiki kabam asa tu guang lung na the. Kumna ai mi samei kaba tu aram mukti hei ai aram tuang chairman bam kala rui tei kung kung kai khou aram hei kala phey khat tam lu Professor kai khou bam tuang e. Taw than na tiki thaka lu, ri suku bu di the tu, aram ta ai bagal la the. Ravguangc e paan khou rui aram taw, kayak khat kha ringu, tang na puni na bam the, aram tho. Kumna, aniu guay kandih hei, asei muktimei taw leaders bam guay hei, kamupu tei arup mei rana the, pi zaeng khou rui aniu tuang leader guay ta ai nzian e, aram mukti hei, Manipur khou na ram ge GPRN mei rui, mpeyna important swmei ram e, kalam thu, ruang baek nam dai nam e. Issue khou lung gut pi ram e. Mpeyna emotional swmei ram e. Revolution spirit naimei ram e. Twna aram tei mei guayna support tuang e. Heikumna guang namei ganv khou ni swn sam ma. Church hei, nu ti thu, Ravguangc rian paan khou rui aram asa na di e. Ruangdai, kalak khat kariu lungc tang ni bam e tiki. Baptist Mission na de, ravkai khat na de. Aram mukti ni kum bam khou nge ning e. Matak khat tu Congress, tu ya. Catholic, hei ni Seventh Day, sw khat khat re, taw tunai bam bam than mak ge. Mei tei, zialouna, asei rui, aniu Israel ta khou, Father tingkum ruh pung pu Catholic tuang swmei pu rui. Suresh Babu, Doctor Suresh Babu, Father swmei pu aniu ta lead sw ta tuang de, Baptist khou tawmei gu dana aniu ta Israel duang ta tuang the. Kumna tingkauh kani ta khou ti tho, Baptist Mission rui ramna baihmei, tingkauh duang guang ngam mak ge, sa pu e. Lai, pilai ni sw palan than kani, mi ram e akhou sa pala da, sa pala de. Kumna arammei guay zialouna, taanv ranvmei ram e. Ngiakmei ram e, lungchang phungmei ram e, lungtanmei ram the kumna arammei, lu akai sw guanglou zaeng khou rui, liaumei kai khou, lingmei lu nunc guanglouna mpeyna taw, taanv ranv bam the kumna arammei guay, sincere swmei naimei kailuang the, lungkutmei ram the, alingmei ram the, mei hei, lairik chammei khou, ravchaptatmei khou, ravmung guayna khou, swn cham ma, taanc guay the aram hei, Ruang baek khou, Jerusalem guan puni the, taw thu, Jerusalem hei, ching biram gay, nei kei, namei ta thay dat mak khe. Zingmei ganv na aniu ta bammei nei keimei nei nunc thay dat mak khe, zing nunc thay dat mak na kumna. Ganv e kamei, hei ram khou hei, lwm mak chat lana, rey khou, tha kamei, campaign ganv khou tei taw ni pey khe na the, Ravguangc suaihiam, tiilouna, lungsaeng daihmei, ningting tangmei sa panmei, namdih swna, lungc kani tho, twmei lakaengna, khalou ni the, kumna asei, church dedication akhatni, Golden Jubilee, Passover khang, as a ADC member louna, sw bammei khang, masaeng gay ruina, telephone khou, sw liang kanailou e, aram tuang, invitation tiilou kan tuang e, ai abai kum phang mak ge, kummei tiki, arammei tu aniu tuang, chairman rui, nang tuang area tiki tat mak lung ge tat kho, twna ai kai tuang e, kumna twna, aram pey khang swna ni, Barton tiki ngang e, ai pat tow the, flag pu khat sw, pey chairman sw zaeng na, ai members paek tuang thu, ai tingam mak khe, aniu tuang honourable chairman na, kasuina swlou pung the ning e, kumna ki, pey tuang present na ai tiilouna, mi ta khang luai silou the. Kumna, aniu pang khou, guang kazauh bammei ex ADC member Pou Gaisuang tini, mpeyna kanganv mang thanc ku e, kamei District Council hei, Purai Liangmei members khat ding e, kaniw phaypa suina aniu ta bam tuang de. Kumna mi guayna, heikummei kandai nunc guay nunc howlou, pwkhou aniu, mpeyna Ravguangc khou tipna bam khang kage nai the, twmei na kan kadi lung the kumna, committee tuang chairman, ta tuang e, ta khatna guanglouna atuang, pey tuang present louna tiilou e. Gay ni tiam the pa sing pung pey tuang. Aniu guay tuang, kansw kanthai swmei, chakhwang sibiu rapmei, apou, kakhou ruina, katiu thau loumei tuang, thuanc ku loumei tuang, arammei ta challenge sw loumei tuang, kingtow cham mak the. Kamei rui sa pat kamei tuang luan khou tei, gap nai du hak tana sa kan e tei, mu da ngam puni pi zaeng khou ruina ai tina sa suk lou ni e. Aram hei taw hei mukti namdai hei, part pangu pana lungcna bam the. Kazanc phau bammei, kapni ching twna sa bammei hei nina, aram tuang jurisdiction khou the. Kaila pang twna ni kawna, nam akhat daw rey tuang e, kummei ki taw thu kapni chingna kaw di kho twna, mei khou tini lungcna bam the. Kumna kaguayna kalak thak khat rek saruk nai. Total population tei 938. Mei tuang booklet now kaguay phang puni, aniu guay full production souvenir khou tei thu details tei how puni the. Kumna asei hei nam aniu guay tuang record khou swna nam kang rekdeina kanei khou Muktimei tuang zikzei hei lungcliklou bam the. Kaguayna aniu guay tuang census khou lou ntang bam bam khwan sini, aniu guay ruina collection swloumei hei 394 houses nam kang rekdeina kanei khou lungcliklou bam the. Population ruina 2407. Nganvmei tuang population ruina 1147. Ntumei tuang population ruina 1260. Kumna asei hei, mi tuang khumngai khang ruina kabailou tina, zianmei zikzei kaguay ni guang tanglouna 1000 plus hei kaniw guay ni invitees na guanglou the. Mi khou tei baihmei nunc, chakhwang chapou swmei nunc, meipimei ga swmei nunc, disinpou nunc kaguay ruina ni guang kazaulouna mi tuang khumngai hei takaina bammei tuang the. Duanc gu the, ntaw hei, aniu guay dungc ni dungc kanak the, mata khat meic kaguayna daw thau dinglou khou, thau dinglouna tina relax lou khou meic guayna second pangu charukna, kumna dingna dingna bam khou, aniu rui zianmei, aniu rui chakhwang swmei, mathangc da khou, gansw ganthai swna aniu guay tuang pang khou guanglou bammei ADC member Apu Poluanthui Rongmei kamei ruina katuang speech tei guang laalou puni the, kamei ruina guang dinglou tang kani thei meic guayna dungc kailou da khou. Thangc ku the. Kaganv mak khe na akuay khou gang sa la sa samei pu e. Kum tara akuay khou kaganv duina na sau sau ta gang git git ai duina na sa ni the. Chakhwang la ni sa ra khe. Ai keimei hei Khoupum rui kei tuang e. Aniu tuang team swna meic riak charuk dawei kei e. Meic riak charuk dawei keimei phaan tei aram rui sang the. Kum kaganv sa samei pu na ning e. Reymei khou aram, aram Mukti Namdaihmei tuang nampou nampey sw bammei, church leader sw bammei nunc guay ta thuanc ku e twmei lan tu salou ni e. Ke thei khou dungc bammei nunc, officer nunc, mei samei daihmei nunc, aniu uza guay tei thu ai thuanc ku e twna sa dat lak khe. Kazaeng thu ai items kathumh ta sa ni tuang. Asei tuang ngai hei, kaithan kumei, kanpei ngai khatni jubilee, mei kathumh hei ai towlou ni tuang. Program thu kanpei ngai, kaithan kumei lou rei e, kummei ai kanpei ngai lam khou salou ni e. Kanpei ngai hei tabui swna ngai tuang twna sai ti thu, nampou nampey, katuang nam tuang leader lat piumei nam twna kaw e. Kumna bumaengh lam khou dinc bammei uza nunc lat guay tei, kabah thayna laaloumei nam. Kum tara kanpei ngai ngai tuang e twmei ai kumna duina na salou ni e. Kaneimei khou rui kaithan kumei, kaithan kumei hei, aram Mukti nam khou mei kaithan foundation pillar na hei bam khou ai keilou guat the. Asei kailiang padeihmei the. Ai kailiang kathumhmei lungc khou thu, aram Namdaih tuang church hei pakli sini swlou mak bam e. Kumna asei kei dat khou thu, kai string pi lam gay gayna swlou the. Kaithan ku khang tw ganv khou hei, church cabinet nunc guay lung ryanra kan e. Kaithan ku dat khou tw ta khou thu aniu praja guay lung neihlamei zauh e. Kazaeng thu sei thu khwangpui huna lap kan the twmei tuang lungning khou tei, aniu naina mei guayna, church cabinet suang praja nunc guayna lung thaumei neihlamei hei e twmei kum salou ni e. Kumna jubilee lam ni salou di ni e. Jubilee twna samei hei asei aniu Ruanglei khou sa thu, kachaek Namdaih kan the, kaphut ngai daih khang the na ning e. Dandi twna sa ni, aniu khou kachaek kaphut dandi, kaphut lei ni dandi lei ni ai tu thay mak khe. Kummei tiki aniu asei thu kachaek ngai daih thu ram khe. Dandi ngai daih the twna sa twna kai mak khe ta ning e. Kumna mi tuang ngai daih ngai bammei hei, aniu Mukti Namdaih khou lungc bammei tuang praja kaguayna, aniu ravkai tei zauclouna aniu neihlana ra ningsui khou twna samei kalialou ni e. Kumna ai duina na salou ni e. Dui daihmei twna samei hei dui ba thu rui dai gam mak ge, dui pi thu rui dai kei e. Puanzing thu tabui za thu rui gam bo tei dui ba biak thangc na puanzing gang e na. Kumna aram Mukti Namdaih hei Ruangmei namluang khou kaikham riangmei namdaihmei e. Mi khum kai dat kani tei aram Sianpat nam nai e. Kummei tiki, Meic guayna kasing phumei, Ruangmei namdai thu, aram mukti namdai the. Kum tina, rada ai sa the, kaipaimei lam ni sa the, kaithan kummei lam ni sa the, dandi ngai ni, ngai lam ni sa the. Kumna asei khou ni thauna, aniu mei tuang ravkai tei zauna, aniu neihlana, lunggunna, lu suan khou, Ravguangc ta thuanc ku khou, twna samei kumna salou ni e. Kumna aram mukti namdai khou rui na, ravchap tatmei khou, saengthau daic thaumei khou, ningting tatmei khou, duiba thangc ti puanzing gangmei kumna, mei khou rui na Zeliangrong kandih kapum, ravchap tatmei khou, ningting tatmei khou, lungcgay sinsw champouhmei khou, chailik di khou, twna samei ai kum kariaklou ni e. Kumna asei aram, karadou sa kan e, conductor pu rui na, Zeliangrong nam khang liakdei khou lungcringlou ti tu e. Liakdei khou lungc bammei nunc guay tini gang bam nuh the, kadai swna aram namdai khou lungcna bammei nunc guay, kalun lungc swna lungc bamna bammei guay hei, aniu Rav ta thaymei tuang panty swna lungc di khou, aram namdai khou lungc bammei maansei nunc guay hei, Rav ta thaymei khou, chuzaenghmei khou, saengthau daic thaumei khou, Ravguangc suaihiam puna tiiloumei sw kan diu tho, twna samei la rui sana luaimei sw kan e, thank you. Thuanc ku the, ganvthai swmei, aniu guay kachaengzaymei swna, lungcna bammei kakhou rui na gaymei tuang lat, katiumei tuang lat tei kingtow cham ku the. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ program committeeꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ speechꯁꯦ ꯊꯝꯕꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯔꯠꯂꯤꯡ ꯗꯣꯉꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯧꯖꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Thank you. Ngasi numit asi Mukti Khullen haibasi maming taba kuire, ngasidi mit oina uraga khong thangjinba ngambasi Isorgi nungsiba mapanni haibagi ahanbada eikhoibu unahanba Isorbu mayam sembiba Ipa Isorbu thagatchari. Anisubada ngasi program committee, organizing committee, Jubilee mayambu ikai khumnaba utchari. Ngasi eikhoi ikhang khanghoudana Orange Festival dagi laaga nganna yum yougadra haina khanbado, eikhoigi Honourable Chairman ga, eikhoigi respected CAO na Mukti Khullen chattaba yade haiduna, mabanigi wa indradi tolop amuk phangoidaba. Adugi eisu Mukti Khullen si kadaidano khangdrabasu chattaba yade, Christmas si tolop phangnaba haina ei mabani matung inlaga youre. Thank you, mayamna. Hojiksi eikhoi respected CEO Ukhrul Saldipu su unadaba kuina leirakpasida Isorna achaba matam piraga ngasi maga unaba phanghanbasu organizing committee, Jubilee committee singdasu thagatchari, aduga apou Khekpou, aduga apou Poulunthoi, aduga eikhoigi Honourable Chairman maya, aduga Vice Chairman Sir Zino Kamei, Reverend Pastor, Village Authority, aduga Women Society leader sing, Youth Club, mayam si punsillaga Jubilee si touthokpa ngambani haibasi ei uba phangbagi mayamgi mathakta ikai khumnaba utcharaga haraoba phongdokchari. Ngasi si lambi sina wakhan si loina, kari haisira, aingonda disturb pikhre, amuk hannangai si. Adunina, hainangai wari mayam leirabasu, aigi ithak thongba mayam leiri, makhoina ngangngakani, pigadaba mayamsu makhoina pirakkani. Aidi ngasi si nupi, kari haisira, eikhoi Isorna chanbiduna elected member si nupi ani sure. Naga community ama, Kuki community ama, nupi ani sure. Mathang election da nupi ahum mari sunaba nupising sem sau haibase ai haijaningi. Nupasing nupi ama karabadi lambise sumaina thina oiroi haina khalle. Nupi ama karabadi ADC member da lambise phaina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ honourable ministerꯁꯤꯡꯅ ꯃꯋꯥꯁꯨ ꯂꯧꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ black topping ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ PMGSYꯒꯤ contractorꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ areaꯗ PMGSY ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ contractor ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ inquiry ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ black topping ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯥꯔꯒ black topping ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯧꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ, ETC ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Pastor ꯈꯥꯏꯖꯈꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯁꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯇꯩꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯃꯣꯏ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯕꯒꯤ 1000 ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ Thank you. Hello, hello. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯃꯊꯪꯗ vote ꯂꯦꯞꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ societyꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯒ leader ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯣ ꯂꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ Honourable ADC Tamenglong Chairman Pau Namsinrei Panmei kakhou ruina meic guayna king tau chamlou kho. Mi tang hei luai kan e tei, Imphal area khou mukti zikzeimei nunc huay than kau khang tei chamdalou pw tho. Mi tang tei galam lamlou khang Catholic Youth Organisation Bansui mukti Part 3 nangniw guay ruina ni huay than kaumei tang khou tei lamlou khang chamdalou tiu khang mi tang khou tei kage nai pui thei aniu guay tuang bampi nunc guay kalum palou nimei tuang luan khou tei swgay khang hu kasuan ni thaylou tuang the. Ngasidi Rongmeigi festival, church dedication, Golden Jubilee gi program ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯔꯣꯡꯃꯩ ꯃꯔꯣꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Madam Arlene, ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯀꯨꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ, "ꯑꯩ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯈꯣꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ villagerꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ Reitap tammei khou aniu ta damcloumei pu Ravguangc ta thuanc ku e. Sei hei tingmik gaymei, panty gaymei, aram mukti namdai tuang church dedication ni sw the, kaanv patmei khatni Golden Jubilee tingkum 50 tangmei tuang Jubilee tuang ngai khou sei hei khakmei tuang timei khou suanmei ata ni program committee guay ruina kadam laalou nuh khang kaganv tiiloumei khang ta program committee guay ta reymei khou Ravguangc zaeng khou rui thuanc kumei ndauh e. Nangniw guay ru khou Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu twmei tei reymei khou saloumei tuang e. Aniu tuang Reverend Mordecai TP, aniu zai swmei kamei ni Guwahati twn bam tuang e. Kumei ki mi tuang mukti namdai khou kamei ni speaker khang kawlou twna kabam du twna guangna zauc howloumei ganv khou meic lungning khou neihlamei, meic chwn gaymei kata howmei ganv khou Kumna mei lungning khou patmei tuang nai e. Mi tuang nam hei mukti, mukti twmei thu aniu alauna khou rui chu the. Ai thaymei, meic kaina nunc pang, nzianmei, azuh ni ata thaymei ni nai e, ai thaymei ni nai e, nganvsw ngandaw nganvsa thu thay e, gaymei thu thay mak ge. Sei hei mukti nam khat sini tazat makmei nam khou, guangmei ganv khou, kala nap tu bam khou, Madam Haling rui sa e, nang hei nam khou talou lana nang sei Jubilee tuang ganv patmei ngai khou nang nuhlou de cho na than puna, ai ni thay mak ge, tazat makmei nam khou talou khang tei Ravguangc rui kachang nuhlou tina alungning khou ni talou nimei lungning nai piang khou rui na ai program committee guay rui na thanmei ganv khou ai ni hoi twna dawlou tuang de twna ai kumna dawlou tuang e. Respected ADM Ukhrul, aniu kaina swmei, Kipu Gangmei, Honourable Vice Chairman, AG Pammei, Executive Members, Pou Holung Panmei, Executive Members, Zi Apou Khui, Executive Members, Haling, Dongel, Members, Zinau Kamei, Members, Kheipou Kamei, Members, aniu palau swmei, Paulo Thui, ex-MDC, ai sei karapou ta howmei ganv khou, tabui kumhmei zat tw rui guang tuang cho twna ex-MDC ta ai than tuang e. Rey nunc Zeliangrong Union Office khou guang lana, guang dungc kariu e de, soka paluk kariu lana, bammeipu hei sei mukti guang di ke kata how puna, ai as nang ring ngam di hei twna ai kata kiulou tuang e. Ai ring mak tabui sini cho tu e. Kamei tabui khou rui lungcthau tuang cho tabui thay mak ge ki, aniu tei zangc khou, taw tabui sa ni, Thenzaeng area khou lungc bam tuang e twna ai khan tuang e. Kummei tiki rey khou MDC swna aram Khoupum khou rui lungc patmei pu de tu e. Taw thu Khoupum khou lungc dat lana sei ram mukti namdai tuang Jubilee khou church dedication khou hei, heikumna guang towmei hei aniu khang ni the, kakhang ni the, Ravguangc tuang suaihiam tei lau towmei tuang tingmik sw e twmei tei kumna, kata ni thuanc ku e, nang ruh khou ni Ravguangc tuang sabi saba makmei tuang suaihiam, panty lungsing lungmeipu sw kandi o twmei tei ni kumna, kum sa towloumei tuang e. Respected CEO, ADC Tamenglong, family, Pastor, Deacon guay, church tuang nampui nampu swmei, nzianmei Women Society, nzianmei Youth Fellowship, aram mukti khou rui, namkang rikdei bu twn rui lungc tat kanmei, nzianmei, puchai swmei, puipu swmei, leader swmei guay, sei aram mukti Khullen tuang, gaanv patmei tuang ngai, khatni Jubilee tuang ngai khou, guanglouna bam gaymei, nzianmei guay khou, Ravguangc tuang suaihiam, gaanv patmei tuang suaihiam, Jubilee tuang suaihiam tiiloumei sw kandi o twmei tei, kumna azat twn rui na kumna reylou khou sa towloumei tuang e. Sei hei aram mukti Khullen hei gaanv pat the, aram namdaihmei hei thu, Jisu Khrista zanc khou meic gayna mpeyna khalou ni e. Aniu council hei thu suanmei council de, sapui thei district council rui na Tamenglong district ta sw makuay bam tuang e. Talop tumei thu azuh nai e. Kummei tiki council khang fund guangmei thu phay khat lungc khou, paisa pangu kummei na guang e. Council rui na, council tuang staff guay thu, district council staff guay rui na, district headquarter ta makuay bam tuang e twmei thu meic gayna ni thay bam tuang e. Kummei tiki development thu, phat khat lungc khou ruh si tang tuang e development guangmei, kumna biang khou rui na aniu tiilou gay ni bam sini tiilou gay khang mak ge, kummei tiki aniu District Council zat rui na arammei tuang kan patmei khatni Jubilee tuang kaithan kunmei tuang ngai khou aniu zat rui na lupa lakh khatna khat kum tiilou ni e, program committee tuang chairman rui na kumna guangna mi tuang envelope louna hei guangna hamlou o. Thamliangmei khou guang punimei tuang Christmas akhatni New Year's tuang kumna meic gayna khou Ravguangc tuang nchunzangmei suaihiam guang punimei tuang Christmas tuang suaihiam kaikhunc guay khou katuang katuang church khou ta dana bam sini Christmas tuang suaihiam nchunzangmei khatni New Year's tuang suaihiam tingkum seikum khang suang guangnamei tuang tingkum khou mbumei tuang suaihiam tei laatowna tingkum gaymei tingkum tei ni swmei sw kandiu twmei tei akai khan zat rui ni District Council zat rui ni kumna satowloumei tuang e. Mi tuang latkaeng salouna nganvmei sw ni the. Guanglouna bam gaymei guay ruc khou Ravguangc tuang sabi sabam makmei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu twmei tei salouna nganvmei sw ni the. Thuanc ku the. Thuanc ku the, lat gay, lat gaymei, kaban kungmei, sa sindui rui, lat rui, kage naimei guay tiilou kan the, school ni tiipatlou kan the, water tank ni tiilou kan e, suaimei na gang tang puni twmei, meic guaynamei lwmna khwan bam khou. Kumna, aram muktimei khang swna thu kaganv mpeyna nai the. Meic sing e thou dingna salou tu thu gay pung e na thu ning tuang e. Kummei tiki anu ni, tata han ni bam rapmei thu, lat hei sa gaylou ngam mak khe. Kum thena, taw hei katuang sanmei na, gift tuang tei tina tiilou ta ni e. Tat hei nimei ni tabui ni kasa naimei zaeng khou rui na nzianlouna, taw hei kala ta rui na ni tingzauhlou nuh tuang e tiki, gang makmei khang zaeng mak khou tiilou khou rui the. Kumna number rey liangmei khou, Madam Hana, Joint Secretary PHED, Government of Manipur. Mei khang hei, anu, kamei rui ni kai khang ni samdalou tuang e tiki Manipur State tuang Assembly nai, tabui bui problem nai khou kamei gang tang mak khe. Kummei tiki thu katuang contribution, tabui tabui kage naimei guay, ningtowmei le kazauhna nzianmei tuang kaipat akhatna tiilou ni e, Madam Hana, khou laalou nuhmei nzianlouna gang laalou o twna chang ngan tuang the. Sa rui na ni, pum khatna the tei sa khang laalou nuh pung de na ning e. Kai the, kumna mathangc khou, apu kazanc saguang mana sa khou, Ngaisuamlung, ex member ADC, kamei kani nzianlouna, bang khou guanglou o. Kaganv khat khou, apu hei, Gaymei khou anu ta damclou pu katow ta nang nang thuanc ku e. Second khou, VIP swna, Lungwangzung CO chairman, kumna, pastor, ladies and gentlemen, kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam phungna lung kadu. Katow kana nunc king khou ni, meipui nunc, Women Society nunc ni, katow kana nunc, siang tang, gaymei kaikhunc sw, Ravguangc zauzian khou rui na, kana nunc, IAS, MCS, padik patmei sw ku tho. Meic pey nau sa, tina ai la khat sa e, lungpuanglou ni e. Ai sa ni mei khat tina, bang nimei nai na. Sei hei gay the, Ravguangc zauzian khou rui na, kakhung kuay bammei, Mukti bammei hei, khoupum, kaipy kaiba swna lungc ngammei tuang e, ai ni e, kumna, chana puna, pop top puna, swmei nunc ni, huayna, hei nu kena mak khe, nang lu thai swmei the, kumna, ta, tai zang nimei luan de, ata, tau, chairman nunc, amdi, member nunc, sa chui sa de. Kummei tiki, mei khang thang kai khou tu ti tu, gang da nimei guan khou tu. Anu na, sw chui na. Tingkum salai dak dui, hei bam na kasi nang kha. Chang a, communication gay ti bang na. Lari hei ang ni mei, communication le, education le, nang pu e twmei, akhang tuang nung thai ti mei. Kumna, nang nung ning ka, kaguayna, ai kan thau sw gammei tu, nang nung zau zau khou, Jubilee, neihlamei kumna, gang nang khou di, BJP khou neihlamei ti, tiga vote ta, zang guay ai, ai di koi se. Boss le guay se ta, lady mei, lady and gentleman. Mei khou lung lai. Gay the, pu the. Kumna mathangc khou, Gayla Sung Kamei, Peipou Gaidinzang, kamei tini ganglou o. Mathangc, mei thangc khou ni, Lugan Thaipou, Chairman, Village Authority, Khoupum. Hei, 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 ni, mathangc sw ganglou o. Mei mathangc khou, Thaisilung Rongmei Satudai. Mathangc khou, D Tanchunglung Lungzang, Tanchung Lungzang. Saneimei khou aphunna gangmei, mei mathangc mathangc gang khang, ready swlou pu o. Hei hei, apou Thaisilung, Satudai khou bammei. Sakhwang sw rammei tuang, zemei tuang, kaipat nimei tiiloumei tuang the. Tau ding bammei rui na, Tanchung Dangmei, Lungzang khou rui na, ram ta zianna, ram tuang the, zianna kaipat swna, na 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 lou tu tho. Hei rui na, Khoupum Luduan Thaipou, tu bammei tei Khoupum area, Khoupum Village Authority Chairman. Gayla Sung Kamei, Peipou Gaidinzang, mei bammei tei. Zang do, kumna, hei ta bammei dak khou hei, thangkumei lat ni tina salou ni e. Aram mukti tei, hei ti kam zianna, heikummei tuang nam kakun kakuay khou, gangtanglouna. Kasian kalan kadui tei nza makna, heikummei tuang chaeng khou kai tanglouna, aram mukti tei nzianna kailoumei guay khang tei, aram muktimei rui na, khatni organizing committee, zat thu rui na, ram khatna si gaymei tiilou ngam mak ge, sa ni sa suanlou ngam mak ge, ariu ni ariu suilou ngam mak ge, thangkumei lat ni sa tanglou ngam mak ge, ta ni talou ngam mak khe. Kummei tiki, muktimei ram suan di the twmei ta kuaklouna, khatni guang tanglou bammei, lungsulou bam pala ge twni ning e. Kazaeng thu, hei ti kam nzianna kei tuang e twna, hei nunc ni thay the. Heikummei chaeng khou tei gari tat bammei, tabui tabui kage naimei guay sa sini, hei chu kei kummei guay hei, nzianmei zaeng khou kei tuang e. Kumna thangkumei tuang lat, tabui tabui sa bam mak si ti thu, nzian bam puni the, lat lungsulou rap mak ge twmei lwm the. Kumna anunc rui na, organizing committee zat thu rui na, kailuangmei zat thu rui na, gangna bam gaymei, sakmei daihmei, chakhwang sw rapmei, kapammei nunc, kazat thumei, aizukmei ni nai e, kummei guay tei, Ravguangc zanc khou thuanc ku the twmei na salouna, nganlou kan ni the, thuanc ku the. Saint Cyril Church, Mukti Bansui tuang catechist kakhang kaganv tiilou the. Reyliangmei khou, aniu ta damcloumei Ravguangc, Pu Ravguangc, Poubauhmei Khrista ta reyliangmei khou daihna thuanc ku e. Heikumna kaneimei khou, aniu bang khou bammei Reverend nunc, aniu thuanc kumei ndauh e. Heikumna kathumhmei khou rui na, aram zikzaymei nac nunc guay, apui apu swmei, apou anei swmei, khatni Reverend swmei kaguay tei kumna kathumhmei khou thuanc kumei ndauhmei tuang e. Heikumna sei hei, heikummei tuang dai kanmei tuang kamung khou, lat sa khang, lat khatna se duipui tuang lat sa khatna se salou o twna kumna program committee guay rui na Kumna kaganv tiilou bammei khang tini kumna program committee guay tini Ravguangc zanc rui thuanc kumei ndauh e. Heikumna ai rui na thu lat gay swna kumna sa sw lou ngam mak ge, heikummei cho tiki thu, Assam, Manipur, Nagaland lungc tamna bammei zikzei kaguay hei, asei kan patmei tuang ngai the twna sa bam the, sw huay chum the. Kan patmei tuang ngai the, mi tuang kan patmei tuang ngai khou hei, tabui tuang thiak khou hei, aniu tuang lwmmei hei tabui tuang thiak khou ndiuna kan khou pu cho twmei lam khou ai tina salou ni e. Nzianmei, zikzei guay kapaek kazaeng thu bammei ni the, aram mukti khoumei tuang bam khou lungc bammei ni the. Asei hei kan patmei tuang ngai the twna ngaina bammei hei, aniu lwmmei hei ndiuna kan khou ge naimei tuang the. Neihlamei tuang ngai the, chum the. Neihlamei tuang ni the. Neihlamei lu khou hei aniu tuang taanv hei, kan patmei tuang taanv hei aniu tuang action, khatni aniu tuang taanv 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 rui, aniu tuang lungning, aniu tuang kheiliak khou rui na kumna dinc ni e twmei hei ai sa tuang nimei tuang e. Mi tuang kan patmei tuang ngai hei samei hei gaymei tuang ni the. Heikumna kadaw chamei tuang ngai tei, heikumna simei tuang ni guang bam nuh e, ni kumna sa nimei tuang e. Mi tuang khou nang, nang, ai, ai, nzianmei zikzei kaguay hei checksin mak ge tei, heikumna suaimei pat ni pi zaeng khou rui na, hei ta tei guang mak khang aniu tuang kheiliak rui na, heikumna nthanmei tuang Bible khou kumna salou e. Saint Paul rui na Romans mei nunc khou saloumei tuang chithi, chapter 13, verses 13 khou ta kumna salou e. Saint Paul rui na Romans mei nunc guay khou saloumei tuang chithi thei, aniu asei hei kan patmei tuang ngai ngai twmei zaeng khou rui na, aniu kakhe kare simei khou rui na ganv kai nina de. Heikumna zauh mbamei khou rui ganv kai nina de, zikzeimei guay. Akhatni agay agi tanmei khou rui na ganv kai nina de. Akhatni how tiimei, khat le khat ta kalakmei, hei kaguay khou rui na, nangniw ganv kai e, sa tei thu zikzei guay khou kumna dui nina salou nimei tuang the. Heikumna kaganv la ni la gay ni e tiki sa ni sa thay mak khe. Heikumna mi tuang lam lang na hei salouna ai kaganv tinmei le kazauh, kumna mei khou rui luaimei sw ni the. Kumna chulou thayloumei guay khou Ravguangc tuang siam gayna naimei sw ni tho tuang the. Thuanc ku the. Catechist Saint Cyril Church, Mukti Bansui, Part 3. Bumaengh tuang luan khou, mbaanv tuang luan khou, sangcthau deithau cham khang tei kamei rui na katiumei tuang kasa swna dui nina, kabah gaymei tuang lat sa patlou kan the. Tau hei Imphal area Mukti zikzei khou rui na huay than guna kaulou khou tho, mi tang tei how gaymei nganv lam Catholic Youth Organisation Mukti Bansui nangniw guay tinina ready swlou khou tho. Huay than. Mukti zikzei Imphal area khou bammei nunc guay rui na, kaniw guay rui na bu kathumh ta guay kau sada guangmei tei sei hei kaulou khang the. Junior gaymei na tabui thiak khou kaulou puni cho thay mak khe. Khwang ndauhlou o. Thuanc ku the, Imphal area Mukti zikzei huay than kau suina kaulou kun the. Tau thu Catholic Youth Organisation nangniw guay khang how gaymei nganv lam nangniw guay rui na perform swlou diu khang kaganv tiilou the. Ai namei han tu. Huay tei ngam suilou o. Huay ngam suilou o, nganv lam khou huay. Kahawlou ta dio, huay kawmei dei. lun ravsuai swna kalumlou e thei, ami Zaucthuilung aram Khoubum Satudai khou rui nang pam nunc guay rui na khwanna bam e, katumna tabui tuang bam khou lou pu o. Aram Khoubum Tangdai zang khou rui Lungcgay Zin, chana Lungcgay Zin, aram Khoubum Tangdai zang, nang tuang gari ganv khou tei, maansei kage na nang tuang khou bam the. Lungcgay Zin, Khoubum Tangdai zang. Kariak swna, ganv lam luai pu ganv khou, huay than kau nimlou puni, mei tei kau taw hei kauna bam tuang the. Huay than kau nimlou puni. Aniu guay sapang swmei, sapangmei gin guay ni, kaganv tingmei zaeng khou rui na, kabam kabam ta dat ni the, meic guayna, lamei guay ni patlou dat na khe, meic guayna pat cham khang dinglou khou tho, kabam kabam khou dinglou khou tho ni. Kata hym daina ringna bammei, aram Mukti ta nzianliangmei Ravguangc, Poubauhmei, He Jehovah, nang na Mpouh Jisu Khrista zanc sana nang khou, nang ta thuanc kuna nang khou suaihiam nai da re. Kalam thu kaganv tingsaengna aniu huayneina lungc guangmei tuang ravsuai guay tei Ravguangc nang rui mandalouna, dalou nai kahak ta ni kaganv tingsaengna swloumei kai tei kagutlou kan the. Maansei hei nang rui tingkum 50 phou hei aniu ta lungcduanglou suaihiamlou bammei khang rui Ravguangc nang ta thuanc kumei tuang tau ni laalou kan the. Heikumna nang rui aniu ta zingmei theimei lim khou aniu ta kanlou gulou na duanglou o, aniu bam dumei guay ni, aniu tuang service khou ni gayranmei tuang lulung khou Ravguangc nang rui zaylou dana aniu khang neihla zaeng gaymei tii padikloumei tuang nang khum ngai gayna rui sin maksan khou Ravguangc nang rui suaihiamlou khou tho twna hei guay hei aniu ta thuakloumeipu Poubauhmei Jisu nang zat khou meic guayna phaan swna thuanc kuna huayney tuang the. Amen. Service kahow kummei hu khou thowkumhmei tarai kum kulou nimei nai puni.